Helo, a croeso i fideo gwobrau diwedd tymor Clwb Rygbi Porthmadog 2020. Mwynhewch. Iawn boys, fel Bucks yn dweud, croeso i Noson wobrwyo clwb. Gobeithio bod pawb yn cadw saff, chwaraewyr, teuluoedd, pawb sy'n gysylltiedig efo'r clwb a pawb o gymuned rygbi Gogledd Cymru. O'n i drwy'r gwobrau one by one. So licio deud diolch i'r noddwyr gyd, da ni wedi cael noddwyr i bob un gwobr, achos bod ni ddim mewn lig ar y funud, da ni ddim cael dim pres gan y WRU. Felly, da ni'n talu bob dim yn hynna'n. Mae'n job ddigon anodd, felly da ni'n ofnadwy o ddiolchgar i pawb sydd wedi noddi'r awards. So ni'n ddechrau efo un mae pawb sy'n gwybod sydd wedi cael ei giro yn barod. Llongyfarchiadau Ben Humphries, top try scorer eto. Mae Ben yn try scorer ofnadwy o dda. Seis arfo bob dim yn cymryd 2-3 boi gymryd o lawr o 10 yards. Ond chwarae teg, mae o hyd yn y safle iawn. Ben a'i frodyr i gyd rili di bod yn syrfan stau clwb. Ond fydde mond llongyfarch o am gael top try scorer eto. Dwi ddim wedi gweld neb mor prolific efo. A dwi wedi gofyn iddo deud neges y diolch pre-recorded am hwnna achos bod pawb yn gwybod bod o'n mynd i giro. So dyma fo. Na, curo top try scorer award. Fel yna ail waith dwi'n gael o fan nes dwi'n chwarae i bort. So dwi'n fath i sgorio treins heb rest o'r tîm, ond mae'n bod nes yn chwarae efo players newydd. Ac edrych ymlaen at season nesaf i'ch sgorio mwy o treins. Ac weld players ifanc yn dyfelopio. Ar ôl sôn am y noddwyr, nes i'n gofio sôn pwy oedd wedi noddi hwnna. IJ Plastering Porthmadog, diolch Estyn am noddi gwobr top try scorer. Beth sy'n bod yn dda am season yma ydy bod ni wedi ail sefydlu a gymaint o chwaraewyr newydd da ni wedi cael. Dwi wedi gofyn i ambell un yr i fideo i ni. Ashley ydy cynta. Ashley wedi bod yn asset mawr i ni, ddeu gwir, fel chwaraewr newydd. Ofnadwy o dylentog, oedd y gêm dwytha yn y byllan gollan danos. Faint o dda oedd o selfless, oedd o roed y bel pan oedd angen, cadw i pan oedd angen hefyd. A mae yna lot o chwaraewyr fel yma di ymuno fo ni blwyddyn yma, ond dyma neges bach gen Ashley anyway. Especially dod o fewn y tolgyd da fyd. Gen i barod o season nesa, smasho fo. A bob lwc i pawb efo'r awards yma. Diolch. So'r gwobr nesa, da ni'n mynd i roed allan ydy titl llawn chwaraewr ddatblygodd fwyaf yn Gymraeg, most improved anyway. Mae hwn yn mynd i un o'r players sydd wedi joinio ni season yma. Mae llawn heiddi'r wobr hefyd. Felly, os chi'n gallu gweld hwnna, Iwan Davies. I'w joini ddechrau chydig bach o headless chicken, rhedag i bob man. Ond oedd yn cweit yn dallt lle o'ch di fod i rhedag i. Ond erbyn diwedd y tymor, oedd yn neud y lanes iawn, dwi dal yn contio fo am beidio sgorio trai yn Llangollan, oedd o drwodd a nath o just gwychwn ni few meters cynt. Dwi'm yn gwybod pam. Oedd o'n meddwl bod o'n mynd i gael victory point ar ôl y gêm. Ond eblaw am hynna, yw llawn heiddi wobr yna met. Chdi'r person sydd wedi datblygu fwyaf. Briliant oedd y gwir, gobeithio bod chdi'n mynd i ail muno fy ni tymor nesa. Reit, sori, yn clip dwytha ni fod i ddweud, da ni wedi cael actual set newydd o twins blwyddyn yma. O'n i'n meddwl bod un set o twins yn ddigon fyny clwb, ond mae un yn gyr pen hefyd. Ond chwarae teg, gen nhw ffwc o galon a dwi'n mor falch bod nhw wedi joinio Port.
Mae gen y ddau nhw neges bach i ddeud, a maen nhw'n proper moed, so mae'n mynd i gymryd few minutes, ond here we go. Ganol ryn wan. Eisiau dweud diolch yn fawr i Owen a Bucks am y tymor yma. Nhw'n wedi gweithio'n galed i gael games iddyn ni a trainings hefyd. Hynny'n siŵr ni yn jelio mwy eitha tîm bob game. Be dwi'n enjoy mwy o season yma di just gael chwarae nôl a efo tîm newydd a get back into things. Mae wedi bod yn tymor lot o wyl, lot o ddysgu di gael ei wneud hefyd. Da ni wedi dod yn agosach fel grŵp. Ac mae'n siŵr un o'r darn agorau pan oedd Gethin John cachu hyn yn warm-ups yn game Bethesda. Be dwi'n edrych ymlaen tymor nesaf di go faint o bell â ni fel grŵp. A os ni'n sticio mewn gilydd a gweithio'n galed fel ydyn ni. A gobeithio ennill lot fwy games. Diolch yn fawr eto Iowan a Bucks am bob dim. Ac ymlaen a season nesaf, come on Port. Helo, jyst wedi sydyn i diolch i Iowan a Bucks obviously am y season yma ac sort o gema a bethau trainings. A mae'n bechod bod ni wedi gorfod gorffen y season y fuan oherwydd y virus yma, ond os gobeithio pan ni'n dechrau nôl wan fydd yna fwy o hogiau'n dod yna i chwarae ymarfer efo ni. A oedd erbyn diwedd y tymor oedd y tîm wedi dechrau sgelio yn slo bach, so fydd hi'n neis gweld beth sy'n digwydd pan mae'r season yn dechrau nôl. A diolch i'r hogiau sydd wedi bod y chwarae. Nathon ni'n cyrio lot, ond da ni wedi dangos lot o calon a lot o nerth rili yn y gema yna, jyst i cadw penna ni a pethau. A mae'n jyst dangos bod y hogiau 100% committed i'r gema yma fyd. A jyst edrych ymlaen rili at y season wan i ddechrau, i gael treinio nôl, cael colli pwysau, achos y lockdown ma ddim wedi bod yn ffrind iawn ar y fi de. Hefyd mae'n rhaid e. Swn i'n dweud favourite moments oedd train up yn Bethesda ac performance na pan eisiau chwarae yn Abergeled. Mae hwnna'n y gêm gorau dwi wedi chwarae i Port, i ddweud i gwir. Bod James Burks cael man of the match, ond hwnna'n mynd a fi oedd yn heidio hwnna. Ond, na fo. Anyway, diolch yn fawr iawn a ymlaen y season nesaf. A cyn i neb ddweud i byd, dwi heb di talu nhw i ddweud diolch i fi. Nes i'n hofio dweud, noddwr most improved oedd Iron Fusion Gym. So diolch fawr iawn Monty Bach am noddi wobr yna. Dwi'n gwybod bod o wrth i fod yn rhoi fat to fit, nath o drio fi unwaith a nes i give up fast for life. So y ddau wobr nesa ydy Slws y Llywydd. So y Clubman's Award basically. Mae yna ddau o players ni wedi helpu allan lot i fi yn bersonol anyway. Y cynta ydy yn yr len. Sôn am moed, mae hwn yn proper moed, ond chwarae teg i ynnyr, dwi actually ddim yn meddwl fysa yna glwb yma, tymor yma heb lawn dan fo. Mi oedd wedi bod rownd casglu players, dwi'n gwybod pam da ni wedi bod yn Bryn ar dy Sadwn, mae wedi bod yn mynd rownd yn ôl nhw i tai a falle. Oedd o yn un o'r pobl na lle da ni wedi cael lot o teams yn ysgol i fynydd yn Port efo lot o potential a ddim di mynd i nunlla. Mae nyr di actually mynd rownd yr ogia, di bod yn casglu nhw i helpu ni allan a falle, so big most respect iddo fo am hynna. Yr un arall ydy Kieran Price. Mae Cyr eto mae wedi chwarae fan i ers blynyddoedd. Mae'n un o'r pobl na sy'n byth yn mynd i chwarae i dîm arall y Blaw Port. Mae wedi bod yn eitha'r help ar ôl training season yma pam dwi'n gwybod yn iawn pwy sy'n chwarae yn pa position a balli. So mae Cyr yn dallt y gêm yn iawn. Mae wedi helpu fi allan efo lot o bethau decisions ar gyfer Sadwn. Mae ddau yn nhw'n llawn heiddi wobr. Mae Slws yma di cael ei noddi gan Pearson Tree Services a dio ddim yn con achos bod Cyr yn gweithio iddyn nhw. Nath Cyr yn ei negas hefyd
dydy hein i gyd ddim yn winners message wedi contactio flaen llaw. Mae jyst digwydd bod. So dyma negas mae Ceir yn gwneud. Heia, Clwb Price dwi'n chwarae cyntar i Porthmadog. A weithio full-back, weithio 10. A ffordd mae'r season di mynd season yma, reit da, well na beth ni'n ddisgwyl i fod yn onest. Lot o hogia newydd, hogia reit da. A blynyddoedd i ddod, gobeithio fydd Port o tîm da. A rhwng ffordd season fi, dwi'n teimlo bod wedi cael season reit da, lot o bethau geti gweithio ar hefyd. Ond rhwng hogia i gyd, yn eithaf yna training da, di bod diwedd a Io a Nathan, diolch fawr i nhw am gwaith calad nhw wedi gwneud efo'r trainings. A swn i'n gobeithio gweld season nesaf bod y hogia'n cael season da arall. Gobeithio gwch chi season da hogia. Wobr nesa ydy fflws y cadeirydd. Mae hwnna am y person sy'n comitio fwyaf ar y clwb a falle. Ond na i adael i Bucks gyflwyno hwn i chi. Tymor yma, mae gwobr y cadeirydd, y Chairman's Award, yn mynd i rwy'n amdani ymdrech i droi fyny ymarferion. Amdan enthusiasm am bob dim rygbi a punching above his weight mewn taclo. Am ryw reswm yn galw fi'n Old Man Jenkins. Llongyfeiriadau, Hugh bach. Punching above his weight? Mae hwnna'n lletach na mae o mewn hyd. Anyway, llongyfeiriadau Hugh bach, llawn heiddi wobr, met. Mae Hugh uffer y galon gyda fo, calon mwyaf sy'n Port, mae'n siŵr. Oedd ei dad a'i frawd, mae teulu yna di neud lot i glwb. So, diolch yn fawr iawn. Bych, gobeithio bod chdi mynd i gario ymlaen hefyd. Mae wobr yna wedi cael ei noddi gan B&M Taxis. So, diolch yn fawr iawn. Wobr nesaf, please, player, wedi cael ei noddi gan Madog Boat Sales. Madog Boat Sales wedi bod yn brif nodwyr i ni wan 7 neu 8 mlynedd dwi'n meddwl, o beth dwi'n gofio. A sy'n ni gael y crysau yma. Dwi'n gorau gwisgo hwn achos bod yna ddi a edrych mwy slimming yn efo. Ond 2013 dwi'n meddwl mae Madog Boat Sales wedi bod yn brif nodwyr, so diolch fawr iawn i Ian a Gemma hefyd. Nath Emma ni Noson yn Clwb i godi arian a cael Robert Moon yna hefyd. Da ni'n ddiolchgar iawn i holl eich di wneud i clwb. So o ran y player, mae'n actually yn 3-way split. So mae'n 3 o'n chi wedi curo wobr yma. Cynta, dwi wedi gorau cael y plat yma di repleisio Llifon Jones. Nath nhw'n sgwennu Lifton Jones i ddechrau. Sy'n rhyfedd achos neb yn di liftio'r cont hwnna. Anyway, Llif ydy probably player sydd dod yn ei flaen fwyaf ar ôl Iwan tymor yma, o beth dwi'n gofio. Mae galon o wedi bod yn ei 100%. Mae wedi sgorio couple of tries. Mae'n dall y gem lot mwy nag oedd o. Mae'n llawn hyddi y wobr yna. A sa chi byth yn dall fo'n siarad, so dwi wedi gwneud victory speech dros fo. Here we go. Lyci Rygbi. Sgorio 2 trai season yma. Dat Juft. Pryd JCB newydd fi ista bycyd ed. Drwydydd. Ag over. Alexa, volume up. Mae'r ail berson i giro wobr yma wrth i fodd o gan yma. Hwn ydy theme tune Port, heblaw bod yn newid o Blame It On Me, Blame It On Ben. Ond mae person yma wedi chwarae i Port ers few years rwan. Sa byth chwarae i neb arall, mae o Port through and through. Mae o llawn heiddi'r wobr yma hefyd. Llongyfarchiadau mae ti'n heiddi hwn big time. Daniel Runsley, un o hoedden 8 y clwb wan ys blynyddoedd. So, chwarae teg,
Wedyn am dweud llawer yn byd mwy, mae pawb yn gwybod gymaint ti wedi gwneud i clwb, faint ti droi fyny bob weekend, faint o committed wyt ti'r clwb, ti llawn i hwnna mes. A y trydydd un ydy Mr Top Try Scorer, Ben Humph. Eto Ben wedi cael sgwrma'r season yma. Nath o'n dechrau tan chydig bach o games I fewn, ond mae boi wedi bod yn spot on eto. Ag, actually, Alexa, switch off. Blame is on Ben. Mae wedi newid I gem chydig bach hefyd, lle mae'n actually watcha the role players eraill. Dwi'n bod yn ofnadwy impressed efo fo season yma. Ffordd mae wedi cario pobl eraill, bod o ddim mor ffit, mae just about mwy ffit na fi. A ffordd mae wedi bod yn watcha the role hogi ifanc, deithio nhw lle I sefyll, deithio nhw be I wneud a balli, a just watcha the role pobl fwy. Mae Ben di wneud fideo arall hefyd, so wneud ddangos hwnna hwn. Helo, enw fi di Ben, number 8 Ports. Dwi'n bod yn chwarae Port ys 21 years wan, pryd o'n i'n 9 oed. Cofio'r gem gyntaf gyda'r cafan I lecho'r cae, efo Pan Wellingtons on. Highlights chwarae Port ydy chwarae fo llwyth o ffrindiau, ac yr un mwyaf agorad di pryd nes I chwarae fo 3 brawd arall, so yna 4 brawd ar y cae. Lot o hanes i'r clwb, lot o bobl yn dal I trio gadael clwb fynd ers blynyddoedd, even though bod yn stryglo. Yn wedi bod fatha Iwan Gwilyn mae hynny, so mae'n lot o ddiolchgar iddyn nhw. Mae'n neis I weld bobl yn dal I trio chwarae, even though bod mae'n strygl. Neis I weld bod yna twins fwy wirion na fi a Cafan yn chwarae fan hefyd. Mae'n briliant weld kids ifanc yn dechrau chwarae Port o'r diwedd, ac bod ni'n gallu gael $15 ar y cae. So edrych ymlaen am few seasons eto I chwarae Port. Diolch boys well done, ac ymlaen, siop y gorad. So mae prif wobr heno ar y pleisio'r cwpan yma. Cwpan prestigious go iawn. So chwaraewr y flwyddyn, mae'r un newydd, ella bod chi wedi gweld y lluniau ar Facebook page yn barod. Mae wedi cael ei ddylunio a'i grafftio gan Carwyn Jones, neu fel mae pobl Port yna bod o mab Colin Blisman. A mae o wedi cael ei enwi cof am Dylan Dobson, mae ddau wedi chwarae fe gilydd, series special. Mae'r scrimsio ar y top ar ôl y llan M.A. James, so 3 Master Schooner, union yr un logos gan ni ar badge ni. A mae'r lluchan di dod o Wal Harbour Port, series special I gwir. Mae lot o feddwl, lot o galon di mynd fewn I hyn. So da'n ofnadwy o ddiolchgar I Carwyn, a geith o revealio pwy sy'n cyrra fo. Llongyfarchiadau James Burks ar ennill slws coffa Dylan Dobson ymlaen.
Cyn mynd ymlaen, so ni'n licio diolch yn ofnadwy ar ran y clwb i teulu Dyl am noddi'r wobr yna. Mae'n bod yn ofnadwy o hael. Mae o'n rhywbeth personol iddyn nhw ac i'r clwb hefyd. Felly mae'n rhywbeth reit emotional. Swn i'n licio hefyd diolch i Gareth Conig am bob dim mae o'n neud trol o scenes. Diolch yn cael gymaint o glod am mae o'n hyddi. Mae o basically rhedeg y sioe trol o scenes ar ben ei hun ers blynyddoedd. Erbyn tymor nesa, mae'n bach o appeal, really. Fyddwn ni angen lot mwy o help. Enwedig os da ni eisiau mynd fewn i leagues o felly. Tymor nesa, fyddwn ni chwarae friendlies eto i setio fyny. Mae yna effar o potential yn Port efo'r players yna. Oeddech chi gweld dros y tymor yn mynd mlaen, oedd y gaps. Nath ni golli more or less bob gêm. Ond oedd y gaps yn mynd yn llai ac yn llai. Ac yn diwedd pethau bach oedd yn neud i ni golli. Dos yn di curo ambell gêm, ond jyst profiad ni ddod o hynna a fydd ni yna yn diwedd. Ond da ni angen lot mwy o help gan y gymuned a gan players sy'n gymryd lot mwy o hands-on rôl. So, da ni'n gobeithio fydda ni gyfri arna chi i helpu ni allan efo hynna. Enwedig ar ôl lockdown, da ni angen y spirit o gymuned yn gryfach. Ar ran James Burks, dwi'n meddwl o'na cwpl o boys yn heiddi Player of the Year season yma. Ond be o swing efo i James i fi yn arbennig oedd performance nath o'n neud yn Abergele. Oedden ni under the cosh drwy gêm fyna. Athon ni yna efo 15 o players. Jamie, shout-out i Jamie, gath i nocio allan eto yn tacl gyntaf fo. So oedd Carl Andrew stepio fewn ac oedd o'n mondi dod yna i watchad. O'n i chwarae fo 15 drwy gêm yn erbyn tîm oedd yn curo cwpanna yn Gogledd Cymru few years yn ôl. So rothon ni byth give up a ni, a dwi'n proud o bob un player nath chwarae'r gêm yna, especially tymor yma. Dwi'n proud o pawb sydd wedi chwarae bob gêm, ond y gêm yna yn enwedig. Oedd ni under the curse drwy gêm i gyd ac ath neb roi give up. Ond James yn arbennig, nath o tua 8-9 turnover i ni allan nunlla lle dos o byth di gael o. A performance yna swio chdi giro hwn, James, a ti'n llawn heiddi wobr yma. O James di recordio negas hefyd, so dwi'n chwarae fo wan, oedd o'n gwybod bod o'n mynd i giro hwn. Ond gwch chi weld beth mae James yn dweud, a beth mae Port yn feddwl i James, achos so fod i gallu chwarae ar lefel lot uwch, ond mae dewis chwarae Port. Mae yna ffiw wedi dewis just aros yn Port achos na Port i gael nhw. A swn i byth di, achos dwi'n mynd i gael da, ond mae yna lot sa di gallu mynd i lefel uwch a heb wneud, a mae James yn un o pobl hwnna. Utmost respect, James, dyma negas fo anyway. Diolch i chi gyd am roi 100% i fewn i bob gêm. Dwi'n gweld pawb yn gwella ers gêm gyntaf i yn ôl efo chi. Mae pawb yn haeddu canmol. Dwi'n mor falch bod yna tîm eto yn Port, felly diolch am roed y cyfle i roed y crys mewn ôl on. So da ni'n cael ymlaen, fel ydyn ni, bydd y tîm yma yn un o'r rhai gorau mae Port sy'n gweld. Mae bob un o'na chi yn dod â quality eich hun i fewn i'r gêm. Felly, da ni angen chi gyd yn ôl season nesa. Ymlaen, boys. So, llongyfarchiadau James Burks a gair ola i Nathan Buckley. Gobeithio, da ni'n gweld chi gyd season nesa. A gobeithio fydd yna fwy o bobl yn troi fyny, helpu ni allan, chwarae ni, helpu allan ar match days. Be bynnag, da ni angen y holl help da ni isio. Gair ola Nathan. So ni'n licio cymryd y cyfle yma hefyd i diolch i bawb am ei ymdrech trwy'r tymor. Gyda'i ffydd mawr yn y tîm at tymor nesaf, mae'n yna gymaint o potensial. Hefyd diolch i Iwan Gwilym am y holl waith mae'n wneud behind the scenes. Diolch yn fawr.